A čudna mi je čuda, nikad nisam ni sanjao da će pčela tražiti moju pomoć, brate. Molim vas, pukovniče. Ma ne brinite u pčelice. Slušaj, tražimo dvije male pčelice, dlakave, prugaste, jel, i veliki glava. Jasno? Prugaste i veliki glava, razumijem. A sad, Mirko, Slavko, bještamo. Mate, Mišo, bještamo. Tomce, Soki, tamo ideš. A Boro i Ramiz. Razumijem, gospodine, na zapovjed. Okreni se. Na zapovjed. Ma ne ti se okreni. Ma ne ti, čoveče, on. Razumijem. Ma moja lijeva, ne tvoja. Ne razumijem. Vaša lijeva kad ste pred nama ili iza nas. Predajem se. Na zapovjed, predajem se. Znaš šta? Ajde, nekud idite vi nekud. Ajde, idite nekud. Ali nemoj ništa razbit slučajno, jasno? Ništa razbit, jasno? Razumijem. Računajte na nas. Razbijanje, jok. Jesi čuo? Razbijanje. Ne, nema razbijanja. O. A, ne, ništa. Ne. Au! Ma kad te jom hvati? Što šta? Na zapovjed! Au! Na zadatak. Na zapovjed! Jedva, tražim dopuštenje za jedno pitanje, sad! Jo, ja pitaj. Koji nam je ono bio zadatak? Nađi me, pčele!